Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin video tentang unboxing makanan ini bikin. Ini tuh kayak pizza guys. Sebelumnya jangan lupa like, comment, subscribe, dan notifikasi pizza. Terus ini bikinnya di sini udah aku buka dan ini ada kayak ini gitu. Sama ada dua ya, ada dua. Oke, so sekarang mari kita buka. Ini aku belinya yang rasa strawberry. Aku dapet ini namanya coin limited edition Twinnie. Aku dapat berapa ya, 2 atau 2. Pertama aku dapat pizza. Terus yang kedua aku dapat coklat. Dan ini ada isinya 1, 2, 3. Oh ternyata aku juga dapat 3 juga coklat. Jadi ini yang ini couple. Dan ini pizza sendiri aku dapat ini. Ada sini. Dan ini dia ini bikinnya aku dapat 3. So oke, sekarang aku mau buka dari hadiahnya. Jadi ini bisa di scan di permainan. Ini Magic Face. Jadi kalau di sponsor kayaknya bisa pakai tangan. Tuh bisa, bisa pakai gunting ya. Oke, jadi ini kita lihat. Dan ini dia coklat. Dan ini coklatnya. Dan kalian komen di bawah siapa yang suka makan coklat. Tada, ini ada coklat. Coklat di sini ada wafernya. Dan ini ada tulisannya Twinnie Magic Face 2019. Dan ini belakangnya Magic Face. Oke, untuk di TV untuk di Twin Naura sama Neona kayaknya ya, nggak bisa jadi pakai gunting. Tada, yang ini yang pizza. Komen di bawah siapa yang suka pizza. Ini ada tulisannya pizza dan ini pizzanya. Ini pas ditarik ini keju mozzarella. Ini ada ini PT Magic Face 2019. Belakangnya juga sama. Ini ada Google Play Store-nya. Google Play. Dan ini terakhir ini juga kabarnya coklat. Sebenarnya ada banyak gambar sih. Banyak banget gambarnya. Ini ada banyak banget rasa-rasanya. Dan ini juga sama coklatnya. Dia couple, dia kayak squish. Tada, couple. Terus ini pizza sendiri. Tada, ini dia. Ini kayaknya bisa diginiin. Tuh kayak bisa dipasang-pasang gitu. Ya kayak pokoknya kayak bisa dipasang-pasang lah. Aku nggak bisa, jadi nanti ya tonton video aku yang memasang kayak gini. Dan ini dia ada 6 Jadi sekarang aku mau makan satu. Oke, ini rasa strawberry. Setelah ini ada tulisannya. Aku mau baca. Selain bentuknya yang imut dan rasanya yang unik, strawberry adalah satu-satunya buah yang bijinya dari luar. Dan ini udah banyak rasa. Ini juga ada tulisannya kayak tadi yang sama. Sebenarnya ada banyak pilihan, ada coklat, tinggal coklat sama strawberry aja. Jadi aku pilih strawberry. Ini banyak rasa. Pertama ada keju, terus pizza,
Ada asin, rasa asin, susu, dan sate ayam, manis, terus jagung manis, sama coklat. Jadi di sini nggak ada yang ngerasa strawberry, soalnya strawberry-nya di sini. Dan ini cobain juga rasa serunya yang lainnya. Rasa seru yang lainnya maksudnya guys. Jadi langsung aja aku mau gunting. Ini bekas atau wadahnya lucu banget. Langsung aja aku mau ini. Aku mau ini. Oke. Mau coba ini dikit. Tuh kan dia biskuit gitu. Isinya gini banyak banget. Aku dapat ikan. Dia tuh kayak ada rasa strawberry dikitnya. Dia tuh ada rasa manisnya, ada rasa strawberry-nya. Tiba-tiba ini bukan biskuit, dia itu crackers. Enak sih crackers. Biskuit sama crackers tuh enakan crackers. Sumpah enak banget. Ini ada banyak bentuk di setiap ini. Ini ada bentuk kupu-kupu kayaknya. Ya kupu-kupu deh kayaknya. Aku dapet enggak ya, isinya banyak banget. Di sini tuh rasa tini bitinya tuh enak banget, dan selain enak dia banyak rasa. Di dalam bungkusnya juga banyak banget isinya, jadi kita bisa makan seenak-enaknya lah. Dan ini bisa dibawa kemana-mana soalnya ada wadahnya. Tapi isinya cuma 3. Walaupun isinya 3, dia tidak sedikit tapi banyak. Oke guys, thanks for watching. Udah nonton video aku, dan jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Dan kalian jangan lupa beli Tiny Beauty yang kayak gini ya. Dapatkan kartu ininya Magic Face. Dapatkan kartu Magic Face yang lain-lainnya ya. Dan kalian posting di Google Play atau kalian download gamenya dan lalu kalian posting di nya. So guys, jangan lupa nonton video aku yang selanjutnya dan sebelumnya ya. Dan aku akan nanti, kalau nggak salah jam 3-an, pokoknya nggak tahu lah, sore pokoknya. Aku kayaknya bikin video Magic Face ini buat pasang-pasangnya dan buat cara downloadnya. So thanks for watching ya. Dah.